embarcaciones del programa País del Midis trasladan diariamente a 320 escolares desde sus comunidades a sus colegios en Loreto, Ucayali y Junín. Esta estrategia, ejecutada desde julio del 2024, tiene como finalidad mejorar las condiciones del traslado de niños y adolescentes a sus escuelas e institutos, contribuyendo al fortalecimiento del sistema educativo.